Okay. Ya, ya, ya. Baru kita ba video ke sekali tu ya. Uh, ina dalam page bukan error. So dalam video sekali tu aku tak ada cerita. Aku uh, sementara nganti cerita lah. So uh, kita buka agak sedikit video tu. Jadinya, okay, sebenarnya video tu terus kita tahu subscribe dulu channel uh, aku ba YouTube Alistair enggau follow page tu Iban Terror ba Facebook. Okay, terus ke mana? Anang gue ngilik ngalih-ngalih ya oh. Tahu. Uh, okay. Yang pertama, percaya. Percaya kepada diri lah. Oh. Dalam kita pangan tu, mesti setiap orang yang percaya. So, nama aku buat kita percaya Okay. Dalam hubungan pangan tu, kita harus percaya kepada diri. Jadi kita nak percaya kepada dirinya. Kini kita gak bahagia, saling apa tu imajin menuduh siapa-siapa salah ke itu curang ke main ML pun kak gol ada cek itu lain ke ni tau kena don't do that okay jadi okay percaya ini kita tak masuk tak masuk pasangan kita percaya kosong cukuplah kita pada sekali kan yang kita tahu amat saya ni pun kita pada dua tiga kali pada Asal percaya janji dia udah percaya hanya sekali mensia-siakan kepercayaan kepercayaan okay. Sebab dia udah percaya Link mulak ya Habis lah Dah tahu Sikit tak percaya ke Yang percaya pun mungkin percayanya Tak 100% lah. Oh, tak 100% dah percaya ke dia. So, jagalah. So, percaya penting dalam hubungan kita yang pangan tu. Kita lah. Kita nemu aku tu. Kita single taken. So, sebaik kita kumpul lah. Okay. Okay. Percaya udah kan? So, kedua, setia. Setia tu lah memang the first perkara penting yang harus isi lah dalam relationship pasangan. So, about setia tu kan, dalam pasangan tu setia tu penting. So, mesti bisa percaya kepada diri, saling memahami. So, kita setia kepada pasangan itu kan, kita harus jujur. Ada yang mempermainkan ya lah, nak kira laki gitu. So, sama aja. Laki tetap mempermainkan perasaan itu, itu pun tetap mempermainkan perasaan lelaki. Sebab jadi kita ngasai kita lagi, kita mempermainkan perasaan orangnya. Kita pun gak boleh pemedihan lagi, walaupun ke kita yang nerima kesedihan lagi, kecewanya. So, jaga perasaan antara satu sama lain lah. Okay? Ada curang, curang tuh, susah man. So, kini kita kasih dia, kita kasih dia. Kita kasih setia tuh, kita kena okay lah, no pasangan kita nya sampai tahu pas saya. So anan terlalu mengongkong man lah, tapi anan terlalu mengongkong man, kayak rasa terbeban juga. So ya tahu lihat gini-gini, kak itu ya nanya kak Japan kayak ke depan deh ya, ke biro pun kayak ke depan deh. So agak-agak lah, oh. Jadi kita ke terlalu okay-nya. So balance kan lah. Tapi setia kita penting lah dalam kita pangan tu. Iya baru betemu enggau laki ke indu ke ke bajik handsome baru berapa minggu ja bekalan so iya deka ngagai laki nya. Ni kepercayaan nya deh ni uhh kesetiaan nya deh ngelama tu. Bejanji semua so dengan betemu enggau orang baru ke so semua besereta semua iya ulih kait enggau uhh laki nya dalam masa yang dekat ja lah. So nama perasaan iya orang yang ditinggalkan nya. Nya kitai nya terlalu cemburu lah walaupun uhh pasangan kitai nya begulai enggau kaban kitai nya pasangan nya pun mesti nemu lah uhh membezakan antara cara begulai enggau pangan enggau kaban sapa sapa cara begulai membandingkan rasa iya ke ni cara melayan kaban enggau pangan. Okey dah. Ketiga. Penyokong iya kena faham kena faham nama perangai iya. Nya jadi sida nama ringat tau manja ka so macam uhh chin tu so kena faham nama deh kita iya. So anang enti belaya dengan siko mesti mengelak walaupun kitai tu salah untuk enda memanjaikan belaya nya lah untuk sampai bila pun enti kitai belaya sampai bila ka tembu sampai bila ka abis enti bela ngelak so kena mengelak juga lah.